Kamuusap nga mga babae, ayaw ninyo sugta ang gwapo lang. Kay na ay gwapo nga tapulan, siluso, manapat, kusog magbisyo, babaero, maganto sa kaana. Pilia ka ng gwapo nga tarong, kasaligan, kanang anda mo pangga nimo. Ug labaw sa tanan, lalaki nga gusto mo dala nimo sa pagalagad sa Dios. Apan kung dili na ka makitaan ng gwapo, pasag dahilang. Ang importante, unsay kinaiya sa imong gihigugma. Mga teens, paminaw mo sa inyong kuya. Kay kanang inyong nagian usab kana namo. Usara ang akong musulti. Abi ninyo sayon ang kinabuhing minyo, dili sayon. Apan kung maog yun ni imong gusto, let's go. Daghang challenge nagpaabot kanimo sa unahan. Apan masolusyonan na ilabi na kung ikaw adunay Ginoo, nagsalig ka sa Diyos. Mga teens, akong usbon, mga teens, paminawan ninyo ang tambag sa iyong kuya kay kana para sa inyong kaayuhan. Happy Valentine's Day kaninyong tanan.